Mangapo ang siko? Mananti ang je, Piak. Boleh ado HP tu. Ayo, HP. Urang telepon, telepon urang. Halo, Jo. Mano, Jo? Ah, kami ka pai main durian kini, ah. Ah, deh. Tak ado tu. Ah, iyo, iyo, iyo. Nanti tu deh. Ah, lah. Oh, yo. Lai kayaknyo lai di pondok. Oh, lai ka durian. Pangka durian je. Atu lah, sangat kini lah. Iyo, sangat kini lah. Amai ka kopi. Hah? Banyak buah durian. Yo, lah ado, lah ado di pondok, eh. Ha. Mano lah, Jo? Tak ado lah di pondok dah. Jo. Ah, kaba tu? Oh, iyo, iyo, den lupo-lupo, ah. Iyo, unian durian. Lah tibo, non? Ko, kami lah tibo di pondok, ah. Ha. Ah, dah, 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 dah. Nan tibo ni gini dah. Ah. Ado buah tu. Ah. Ah, ciek tu tinggalnyo. Ado ambiak dek Mak Jo, ah. Ai, ko barimbek ubek le, le dak ado Mak Jo di pondok tu. Aku tibo lo le. Oh, payah lo dek iko, ah. Kanai awak dek, Wan. Oi! Deh, kau ribek durian dia nak balabuak lo, deh. Aduh, iyo dah, tak jatuah dah tu, barimbek lai. Ha. Ha. Ka mano jo dah, deh? Deh. Din. Wak Din ni. Ni pai japuik aia. Ah, tu ang manelepon. Ha. Ni lah dari tadi den tunggu iko lai. Ah, durian ndak yo jatuah dah, dah rimbek tadi lai kan. Enak makan durian, ah. Durian tu ado di apo tu, tu ado di tarokok tu, ha. Ado di pondok. Yo. Ah, malah limo nah, limo. Ah, tu, ha. Limo. Yo. Ha. Tu, ha, dah apo dah, ha. Nang lampok je karuang, wah. Ayo tu, ha. Mano dah kawan ang? Nyo pai nyapuik jaket lu di Honda, tingga di Honda. Tu kan lai kamari kau liek. Lai tu kamari tu. Tapi ado durian kato Mak Jo lah ko. Iyo, tu ko dia. Tu pai kami kamari tadi dah. Durian ndak ado lah. Ma durian ciek Mak Jo tu? Ado ka dari rimbek. Yo, iyo dari rimbek durian tu ko lai nah. Ko lah dari atian siko ah. Mano? Iko ah. Itu baju nah. Tu lah badurian sadonyo nah. Ha. Ko den nampok durian tu Jo. Ambiak-ambiak lah api lu. Nah, nunggu inyo, eh. Sakik mato dek asok inyo. Nah, nanti den ni jadi sabanta lai lu. Tibo ko baru di kapiang durian, dak? Iyo. Marokok ajo. Iyolah. Besok ko pantiang ah. Ha. Putus rokok dapek sambung, ha. Putus cinta mambuah sansai. Kalau dak jatuah durian ko, ko manjek ajo. Tantu iyo lai. Lah buah lah buah dang. Lah limo lah. Buah e dak ado lai doh. Hah? Dak ado, dak bara buah, buah e lai doh. Iyo lah, biruik e ko. Lalu ka bawah lah buah e. Jatuah e ka bawah. Iyo. Oh, ka ateh tu tak ado. Patang ko, ampi nyampok siko tang lai mah. Dak nyo kato-kato e. Barangin lingo lai. Awak takajuik e. Kiro lai durian. Ah, rumah mano ni, Jo? Urang rumah di mano? Itu tanak tu. Tanak. Ni aia. Wak iyo lu makan dari bawah tadi lai. Ah, telepon jo lu. Ah. Banyak lo nomor bini, Jo. Indak, ko pi nomor jauah latak e. Ha, halo, Tui. Ah, apo teromos mari, tu, roti nan bali tahun dulu. Ah, apo tu? Kopi, gulo. Boy, cangkia gampek ari. Ko kau lah bi tibo siko. Ah, iyolah. Abang tunggu di pondok ah. Yo. Roti lapiak suruah bawa dek urang rumah mari. Ndak roti lapiak apo tu? Iyo, yang tahun dulu baketon. Ndak roti apo tu? Ah, telepon lah Denny tadi lu, entah lah tibo dek urang. Denny mano kini, wah? Denny lakang tu, oh, nah. Denny. Denny dia banyak, eh? Iyo. Ado Denny Kosmos, ado Denny Kosmojo. Ha. Halo, Ni. Baapo lah ndak jadi, kamari ko kami lah siko lah kau dingin ni. Kau jak tako pi otang sabanta. Ko lah tigo banta, lah nyo nak sikit lai sakasua lah. Ayolah. Yo, yo, yo. Itu se kawan. Janji tingga janji. Datang, datang, Mak Jo. Eh, dak tapanjek, oh. Dak talok doh. Lonjak, lonjak. Dak tapanjek. Manjek durian dak bisa manjek urang gagang. Ni den dia. Den jelik dah, manjek. Eh, kulik, Mak Jo. Alah dah. Putuih kabel ah. Dak amuah deh panjek, Mak Jo. Wah, nanti ni lah jatuah, Mak Jo. Wah, taragak makan durian ah. Dak diimbau. Dak, bialah tibo dari rumah jo lu, mangopi dulu dak. Ah, ngopi dulu. Bako itu panjek, dak amuah doh. Batang gadang. Dak. Dak lo ado buah tu. Eh, lai tibo yo, Jo. Lai. Jak tako kami nanti nasi lah, Jo. Iyo tako kini baru tibo. Tu ngapo jo tu? Wah, api ya, dah, bia aku saketek. Bia ilang dingin. Tu mano ado si lah ko? Ya, aku cari kayu eh. Ko sabanyak iko kayu cari lai? Basah iyo. Tu jo pakai jo basah. Aduh. Ndak basah namonyo. Iyo lah, agak lain lo dingin ari jo. Iyo tu lah. Nanti-nantian durian. Anu nyo lerek ko lai. Tu lah nyo bolo ka ken nyantang ken, kandak urang ni. Oke, dia diokok. Ai, tidak masuak. Den pai mancari durian, durian jo jua siko. Yo ndak ado, ado tibo. Lamo nanti. Aku den ka rumah cacak lo den. Cacak kok lamo. Ado apo di rumah stik ko? Konflik. Tu ndak ado durian tu. Eh, nanti lah inyo labuak tu. Ndak bisa diapo batang ini deh, dibacak. Didagan lah, yo, mulai dagan. Ah, cubolah jo dagan dia, entah lai lareh deh, kan. Adeh. Cubolah jo dagan dia, entah ado nak makan durian mano tu, Jo. Iyo, samo sajo nah. Cubolah jo dagan dia. Entah lareh. Dia ndak jo duri-duri bisa kan. Ilmu lamo kan lai lo ilang lah. Kungfu-kungfu nan kek nambai kan lai lo ilang lai. Ke mano yo tu? Kulik tu batang pinang ajo, manjek. Batang pinang, iko batang pinang. Ah. Ado judulnyo, iko kadang iko. Ah, yo, itu lah dagan. Gak kancang lo, jadi. Oh, oh. Alah. Ayo dak manggarik pucuak dong, ah. Kosong, ayo. Hah? Hai, nah, yo dak jadi dia makan durian kok ikor tu. Oh, buah kue dang ni. Lapan. Ciek, tigo, limo, satu. Nah, limo satu dulu. Tujuah. Ni banyak buah, ya. Yo, tapi dak lareh. Takut lareh jua-jua lo. Buah, buah. Tapi ni, bilo nak ka lareh? Lapuki ladiang. Si Lako ke mano cari kayu? Kan itu baliak. Eh! Apo je si Ampak ni makan ado dengan. Dak pai makan durian ni dah. Ko nyo kecek nyo jua. Itu aku ya. Nan cari kayu agak tigo kabek tu ye. Jan tolong cari kayu. Dak le. Toto ko ka pabrik penar. Payah den nah. Tu nomor sudah kalau aku ah. Pasal katuju hari ah. Nyo baliak eh. Hari lo ujan-ujan lo. Entah lai kalau katibo eh. Sio-sio, sio-sio. Durian dinanti ndak turun-turun eh. Atau diampok sajo yo. Ampok mano ko diampok? Yang kecik ko ah. Tu dites yo. Aku lah ado jo ampok. Nan randah, nan randah tu ampok ah. Yo kanai ang pok dah. Yo ko dak kanai tu, oi. Dak jadi. Itu ah. Iko. Oh, deh. Lu masak tu. Dak masak yo. Oh, masak sakati dah kan. Dek. Yalah, dek bacut durian ang. Limo talan durian ang. Yo, jo dak nak babagi. Talan durian limo. Tu lah dek bacut dek. Jo bijo-bijo tu makanyo. Batalan. Dak basiso bijo kat ciek jo dong ah. Tu lah kanyang lah tu, tingga kulik dia. Macam itu mati dah ka buliah dia. Yo, ko labuik lah, jadi dah budak. Tangga ditampua labuik lah. Ridai. Lah. Kalau ado tangga ditampua empat. Lakek je tu lah. Kareh dalam dia. Di nanti duduak lah dia jo. Agak lah mulai panek dan tagak jo. Ka rumah den tako lah nyo tibo je. Indak ka mantan aia mari. Ka kamari rumah yo. Si Neti telepon sata. Rentan aia mari. Si Neti tu urang rumah Carlos ajo telepon tu ka kamari. Indak, si Neti ko kan banyak dah. Ado si Neti duo, si Neti satu. Urang rumah urang jo telepon. Culah nan urang rumah jo, yo telepon lah. Tak kok salah nomor lo dak? Lah, iyo. Cubo dulu. Urang rumah Carlos nan telepon yo lah. Halo. Indak ko jadi bantuan aja ni. Pitako nan telepon kau deh. Iyo. Itu kan itu nomor. Tak ado masuak. Eh, aduh, aduh, dah lah manunggu siko. Salah alamek dengan salah nomor. Ayo lah, itu bentar lah, mari. Nah, deh, tunggu siko. Ko nak urang labiah auih ko. Situ garang paneh dah. Ah. Ah, iyo dah rumah yo dah. Dah dinyo siang. Siang lo bantu tampil lah. Sudah lokal lah. Hai, lah mato-mato lah apo ko lah payah. Iyo pangana dah, dak ka inyo lo. Terus mano, mano namanya? Kok sasek telepon lah. Iyo, lagi tibo santa lai. Dengan kini ko. Ko dah awak pai lai. Inyo tibo hari. Dak tibo santa lai dah. Masuak tu lah. Hari dingin. Durian nak jatuah. Iyo, tapi kayu basah je bakar aku. Ya, bakar kayu ko lagi dinyo tibo. Yalah, nanti entah lah dapek dari sini kayu soto lah. Jo. Jauah kayu, Mak Jo. Dak ado kayu di dakek ko, Mak Jo. Ah, ciek dapek den, Mak Jo. Ka Padang cari kayu. Indak, Mak Jo. Baru. Lampek jan, dulu tu api lah mulai barasok nah. Ciek dapek den kayunyo. Ah. Durian, Mak Jo. Tu lai, sabanta lai, kato, sabanta lai. Sabanta lai, kato. Tunggu sabanta siko bang ni, awak sabanta lai jatuah lai. Ari lah ujan lah, Mak Jo. Ujan aia. Kopi di mano, Mak Jo? Ah, itu lah nan antah bini dek apo lah, eh. Telepon dah sasek nomor lah, kato, dak ado, kato. Ado, kato, dah. Salah nomor lah, abang aja. Tu pasal bulang ni. Dek takaji. Kasian telepon tu. Tapi kawan telepon dia. Tak ado masuak dia. Ah, tak ado masuak lua dah dia. Eh, bon asok baju dia, Mak Jo. Tu, tu, labu ah. Ndaknyo. Mak Jo. Tu, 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 labu ya. Siko, Mak Jo. Tu, tu, labu ya. Anu ya. Ni dak dalam sawah, Mak Jo. Ai, ku siang, ha. Ha, ku adaknyo. Eh, dapek, Jo, ah. Eh, gadang, ah. Yo, bo, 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 lah, sogok, bo, sogok. Lah, iko makan durian gitu lah. Yalah, iko makan durian juo gitu. Ni masak. Ai. Kareh bone nah. Kulik kareh nah. Kareh bone, Mak Jo. Bawa pondok, Mak Jo. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Eh, mano nan balah, Den? Oh, iyo, sini. Areh, yo, tolong, ya. Ha, ungkik, ungkik lah, ungkik. Ha. Asok. Ha, nak duang isi, ha. Asok, Mak Jo. Ha? Asok. Eh, lah kukuah. Busuak, Jo. Lah kukuah, kukuah. Jo. Ha. Ha. Kukuah lu, eh. Eh. Tak elok, Jo. Elok, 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 apa tadi? Nampak ni. Nampaknyo dak elok dah, ko tibo dah si Denny tadi ko. Kau lah buek kat dalam. Ni turun. Angkek nak, Jo. Ha? Mana dia ni, Jo? Lah bara tahun pakai, Jo? Itu saja nah. Saja nah. Ya. Dia kayu tu, Jo. Bak apo? Tangga deh. Tu pesaku deh, ni lah tangga dah. Aduh, ada utang tu ni. Ha, pegang aja. Areh aja. Tak muih ati yang lok, Mak Jo. Dak balabuak di labuan. Pokoknyo lah dak awak ni balabuak. Wah, dak. Murah. Tak boleh manih jauh lo. Licin, Mak Jo. Licin. Licin. Aduh. Sasak ngo nak dapek durian mudo, ciek, Mak Jo. Adat deh, manjek deh, manjek. Dak apo doh. Babaliak se lah, Mak Jo, hari dah. Ni, ni, tolong, Mak Jo. Alah, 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 alah. Ah, malam. Tak muih, ah, di sini, ah. Tak muih. Ah, babaliak lah, Mak Jo. Amuah tu. Tak muih lah, Mak Jo. Bako lah buek nah. Bako lah buek nah. Dak barisi lah, Mak Jo. Son. Oh, lah suratan lah. Eh, jan ni, tuan lah, gan. Tu mano ni, dah bali manih nah. Ni, tuan ni bali. Sasak angok dek Mak Jo. Ah, diri ndak dapek Mak Jo. Sasak sini lah dak dah. Sasak angok yo. Sakik Mak Jo. Ha. Ada. Ada. Payah Jo. Katik lah tu. Ha. Ketek lah tu. Lonjak, Dre, lonjak. Cari tungka lu, Mak Jo. Dak muah, dak. Oh, bisuak tu ni, Mak Jo. Yo, dak. Itu kak malam nang mari, Cik. Kak malam? Yo. Tarang lela sanjo lai dak yo, Jo. Malam kan dak nampak tu, Cik. Pulang lah, dak. Si Denny tadi mungkin dak mari lah, deh. Lah, pulang lah. Kian lah lu, dak. Pulang lah lu. Kian lah.